Bugün Adıyaman'ın Kahta ilçesinde bulunan Cendere Çayı'nda kamp yapıyoruz. Buraya yetiştiğimizde saat gece yarısı 02 sularıydı. Manzaranın tadını çıkarıp bir şeyler de içtikten sonra çadırımızı kurup uyuduk. Ve yeni güne böyle kuş sesleriyle, güzel manzarayla uyandık. Cendere Çayı'nın üzerinde bulunan tarihi, Cendere Köprüsü, dünyanın halen kullanılmakta olan en eski köprülerinden biri olarak anılan tarihi köprüdür. The perfect summer is over in a flash and you're on your way. Somebody near, it's open for tonight, it's not too late. My mind says yes, you've been here for quite some time, but my